Wel, croeso cynnes iawn I chi ato ni yma ynghylch y gwartheg ac I ni gyd yn edrych ymlaen ac yn aros yn eiddgar am prif Pencampwyr y Ffair Ear. Heffer wrth gwrs o Betws Gwerfil Goch. Mae ar y ffordd fi'n clywed dwi'n cael cwmni'r pwysigion I gyd. Gwyneb cyfarwydd iawn yn y sioe a'r ffair. Dai Lewis, croeso ata, siwr I chi. Diolch. A Derfel Harris, siwr wyt ti erbyn hyn? O, no reit, cadw wynd yn gwrw. Gwario heddi'n barod fi'n clywed? O, dwi'n mynd bach, ie. Cadw sioe wynd. Ac I chi nabod y dyn yma'n iawn, Dai? O, nabod wedi gweld, wedi dod o'r cryd. Wedi bod yn fentor I fe hefyd, dwi'n clywed. Oedd e'n dipyn rhai amser yn nego. Wel, mae'n braf iawn cael cwmni'r ddau yno chi wrth I ni edrych ymlaen nawr at yr arwerthiant mawr, yr ocsiwn mawr. Mae ar y ffordd, sut I chi'n gweld I mynd heddi, Dai? A fydd na record newydd yn cael ei osod? Wel, fe hoffen I feddwl yn enwedig a nifel sydd wedi dod o Gymru a wedi magu Gymru a teulu Redwells yn arddangos heddi. I ni'n gobeithio fydd hwn yn binacl da i'r sioe yma. Mae wedi bod yn dipyn o stori heddi, yn dwi, I weld teulu sydd wedi bod mor gefnogol i'r ffair yn dod i'r brig. Wel, o Trebor lawr yn dyfa, mae'n ddornod hanesyddol heddi, dwi'n credu, a dwi'n gobeithio, mawr gobeithio, mae'r farchnad yn anodd gwybod beth mae'n mynd I wneud. Fi'n credu bod I ar fi'n do fewn. Mae fewn wedi cyrraedd y tu ôl I chi, Derfel. Beth am yr heffer yma? Wyt ti'n gweld record newydd heddi? Bydd hi'n agos. Bydd hi'n agos. I ni'n gwrando ar lais pyraidd Clive Rhodes. Fe yw'r arwerthwr heddi yma yn y prif gylch. 5,100 oedd pris llynedd am maws. A'r record yw 12,500. A cofiwch, Arwyn Morgan, beirniad y Pencampwriaeth, un o beirniad y Pencampwriaeth eleni, sy'n dal y record hynny. Fydd e'n medro boced heddi to, Derfel? O, mae'n siŵr bod ni dilyn I beth I ddywisiad. Mae'n wedi beirniadu'n Pencampwr. O ddim yn halan hir wrthi a goffrid I dilyn e. Wel, maen nhw off. Mae'r beirniad Christophs wedi dathlu yr heffer yn 4,000. 4-5, 4-6, 4-7, 4-8, 4-9, 5,000 if you like, sir. 4-9 bid, starters out at 4-9. Clive yn mynd bob un gant. Dwi'n meddwl bod Arwyn a Christophs sydd mewn ar un o bryd. Mae'n bwysig bod ddim yn codi mewn gormod o jwmp fel wyt ti'n gwybod, Derfel. Na, mae rhaid cadw un yn gyson. Campynt yn bringo 5,000 I nhw nawr. At 4-9 bid, you're all out in the seats on the Bron yn right. 5,000. 4-9 bid, it's so untidy. Let's have one Dyna for Rob the papers. Rattre o di, I wario. Oedd e'n gwenu gormod yn gyda'r bryd. 4-9 bid, 4-9 bid, now to 4-9 bid, the starters out. Anybody else 5,000 bid? Mae Christophs allan, dim fes I fewn. 5-1. O, ni wedi coesi. Yr un pris a llynedd, 5,100. At 5-1 bid, 5-2 if you want to come back, sir. At 5-1 bid, 5-1. Oes na ail wynt yn mynd I fod yn yr ocsiwn yma. Mae wedi sefyll 5,100, yr un pris a llynedd. Mae'n gweithio'n galed, o mae'n gael ei fan y llynedd ar y bryd. O, mae off to. Pwy sy'n fewn nawr te? Arwyn sy'n fewn ar y moment. Dyna fe, Arwyn Morgan a'i fab ar ei bwysau. Mae wedi gwerthu ddigon o burgers ar hyd yr wythnos, ond fe fydd e'n gallu'r Tomorrow morning, Mae'n gweithio o'r steaks go lew at yr Mae'n sifil iawn, mae rhyw hanner gwen ar ei wyn efo. 5,100. Mae'n dal I fynd am ddrama yma yn y cylch. Mae'n arwerthwr, mae'n gwybod a'n gweithio gael ei fynd. Dim yn aml I chi'n gweld Arwyn yn dawel. Mae digon ag erwaid, chwarae teg do fe. I ni yn nesain ar y deg at 6,000 da Lewis. Neb I godi bus nawr be bynnag newch chi. Dalwn ni'n sôn y microffons fi gyda. 6,000 sy'n nesa. O, mae Dilwyn James yn yna, o Aberteifi, a Rob Rattre. 5,900. 6,000! O, da iawn. Pwy fod mewn fyna? 6 o, maen nhw'n codi'n bob yn ddwy. Maen nhw'n cadw'r ddrama I fynd y dda, maen nhw'n Dyma beth o'n I moyn, dyma beth ni eisiau. Tensiwn, drama, sioi go iawn Derfel. Be mae'r mab yn gweud? Cer amdani dad. Arwyn wedi plygu mlaen nawr. Ni'n mewn I busnes nawr oedden ni. Wel, mae'r bwtseriad na sy'n ar beiro ar y Crist, wastad yn faes perig yn dyn nhw. Chi'n hollol iawn, dau, chi yn iawn. Pisien papur a sgwennu lawen maen nhw'n ei wneud mas o ge. Fe sy'n mewn nawr? Ie, yn credu.
Am 6,600 i No, he says at 6,600, well, we're grateful for his help. At 6,600 bid. At 6,000. Mae wedi stopio. It's on the market, Gwyn, is it? At 6,600 bid. At 6,600 slowly. At 6,600 since it walked through that galley. At 6,006, selling in the corner, out front right, all done and away. At 6,000, take a flyer if you like. All done. 6,600 goes to the judge. Arbennig iawn. Good boy fe. Arwyn Morgan. 6,600. Bydd honna yn y siop. Dyma fe, y dyn I hun. Wedi cael llawdriniaeth fawr dros y blynedd diwetha. A mae e'n ôl, braf I weld e'n ôl, a wedi cael bore mor brysur, deuddydd prysur. Mae'n ddwrnod emosiynol iddo fe, Dai. Odi, a mae arfer cario tair ffôn yn ei boced. Mae heddi, clyfar iawn. Wedi mynd ag eddi fe fe'n. Mae'n hyfryd. Dyn sydd wedi bod mor gefnogol i'r sioe yma erioed, yn dy fe. A derbyn o'r Tom Tudor fyna nawr. Llincydd hwnna'n un ffwnc nawr, lle Dai? Wel, fi'n ameni. Fydd honna yn y ffinest yma, siwr o fod. Mi oedd honna yn ocsiwn yn arwerthiad dramatig, llawn tensiwn, a drychwch, llawn emosiwn. Mae wedi bod yn ddwrnod emosiynol yma, Dai. Odi, a mae Gwyn gyda nhw hefyd fyna nawr, a Cai wrth y pen, ie. Ie, Cai Edwards. Wedi gwneud gwaith gwych. A derfel nôl at y pris, 6,600. Be wneud I o'r ffigwr yna? Mae bris yn bris da, yw e, fel I ni ar hyn o bryd. Fi'n gwybod I ni ddim wedi torri record, ond mae ffarmwriaeth fe mae ar foment bach yn wahanol I fel oedd I prynu. Wel, odi, ni wedi torri record diweddar fel petai. Ni'n cadw clipad nôl lan. 12,500 yw record, ond y trydwetha wylwn ni bris tebyg, oedd nôl yn 2013, 6,600, felly I ni'n go agos at... Wel, mae yn y 3 trydydd bris y charioed. Creadur hyfryd edrych. Sen ni'n gweld hwnna, fydden ni'n edrych ar hwnna'n syth ac yn dweud, ond mae'n debyg bod sawl un wedi edrych arni ar hyd yr wythnos yn dweud, wel, ond hwnna oedd mynd I fod. Heffer I gael ffyrnu allan o Hexham nôl yn y Gwanwyn oedd hi. A dyna ni Arwyn yn cael y gymeradwyaeth mae'n heiddi. Mae'n heiddi, yn iawn. Wrth I fe fy nôl I gymryd I sedd, wrth ymyl I fab. Tîm da fo'i gilydd yn dyn nhw. A fi'n sicr os fyddwch chi eisiau tamed o honna fyddi ar gael yn ei siopau fe. Chi'n hollol iawn. Siop da ge. Mewn rhywbeth hefnos dair wythnos, fydd rhaid I hongian yn bach. Chi'n iawn Dai. Siop yn Aberhonddu, siop yn Llanfair y Miallt, maen nhw'n teithio'n gyson I Lunden. Felly, llon gorchiadau mowr iawn I Arwyn Morgan. Bryd I weld yn gael I werthu nôl yn Gymru. Odi. Diwrnod da, diwrnod i'w gofio yma unwaith eto yn y ffair ea. Mae pawb eisiau mynd ato fe yw longyfarchu. Dai Lewis a derfel, diolch yn fawr iawn I chithau am eich cwmni. Wedi mwynhau yn arw gyda chi fan hyn. Ond dwi'n meddwl bod hi'n amser da nawr I ni gael saib bach egwyl fer a falle paned bach o dedwch nôl ato ni yn y man.